Txiv neeb mam tau noj ib sab qaib nrog taub hau, ib sab npua nrog taub hau, ib ceg nyuj. Yog li ntawd xib fwb thiab thawj coj puas tsim nyog tau noj ib yam li txiv neeb thiab? Peb los saib seb txiv neeb tej hauj lwm thiab xib fwb tej hauj lwm, ob leeg no cov hauj lwm tus twg thiaj tsim nyog tau noj ntau? Cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus, nej ua tib zoo tig los mus xav thiab ua tib zoo nrog kuv ntsuam xyuas seb ob tug no tus twg thiaj tsim nyog tau noj ntau dua. Tus txiv neeb mas peb yeej ib txwm yug thiab pub rau nws noj nqaij tsis tu. Tsis yog li ntawd xwb peb tseem muab nyiaj pub rau nws huv tib si. Yog li ntawd peb tseem khib zias rau tus xib fwb thiab tus thawj coj hais tias lawv noj dag peb tej nyiaj txiag mus noj mus haus. Peb tsis kam muab pub rau lawv noj lawv haus. Yog li ntawd peb yuav los mus saib seb ob tug no lawv tej hauj lwm lawv ua pub rau peb kwv tij Hmoob sawv daws seb zoo li cas. Tus txiv neeb tej hauj lwm mas yog tsis yog tuaj tso dab tom peb, tiam sis tus txiv neeb tej hauj lwm mas yog tuaj pab peb tsev tib neeg Hmoob. Mas thaum peb tus tib neeg muaj mob muaj nkeeg, ntsib dab ntxwg nyoog los mus tsim txom ua rau peb muaj mob muaj nkeeg, mas peb hu txiv neeb tuaj yog tuaj muab dab raws tawm, thiab tuaj muab dab kem ua xov laj kab thaiv ncig tsis pub dab los mus tsim txom rau peb. Tiam sis nws yuav ua li cas, nws yuav ntxias li cas thiaj ntxhua tau dab khiav tawm ntawm peb? Nws yuav tsum npaj kom muaj zaub muaj mov es pub rau dab noj dab haus, hu dab los noj ib pluag tas ntxhua hais yuav zoo rau dab, ces dab khiav. Dab khiav dab tso peb tus tib neeg ntawd tseg vim dab tau noj. Yog li ntawd thaum dab tau noj tas lawm dab tso tseg dab khiav mus. Yog li ntawd txiv neeb tej hauj lwm yog muab dej muab cawv muab nqaij muab zaub muab mov los ntxias thiab ntxhua dab noj tas dab mus. Tiam sis dab mus ib nyuag ntu ib ob nyuag hnub ib nyuag hli, dab tshaib dab rov qab los. Txiv neeb tsuas ntxhua tau dab mus sij hawm npaum li no xwb dab yeej rov qab los taij noj taij haus txuas ntxiv. Mas peb txhua zaus peb yeej yuav tsum tua qaib tua npua ua pub rau dab noj dab haus tag li, kom dab tau noj ces dab tso peb tus neeg tseg, dab thiaj tsis los tsim txom peb cov kwv tij Hmoob xwb. Yog li ntawd txiv neeb tej hauj lwm mas ntiab tsis tau dab tawm mus kom tsis txhob rov qab los. Dab yeej yuav rov qab los vim nws tsis tau lub hwj chim ntiab dab, nws tsuas ntxhua thiab ntxias dab kom dab khiav mus ib nyuag ntu xwb. Yog li ntawd tus txiv neeb twb tau noj ib ceg qaib nws ua tej nyuag hauj lwm no, nws twb tau noj ib sab npua nrog taub hau, nws twb noj ib niag ceg nyuj diam, ua li cas nws twb ntiab tsis tau dab mus kom tsis rov qab los. Nws ntxhua dab mus ib ob peb hnub ib nyuag hli, dab rov qab los taij nyuj taij twm taij zaub mov noj taij npua. Yog li ntawd mas txiv neeb tej hauj lwm ntiab tsis tau dab tawm, tsuas yog ntxhua tau dab hnub puav xwb. Yog li ntawd txiv neeb twb tau noj npaum li ntawd ua cas xib fwb thawj coj thiaj tsis tsim nyog tau noj? Cia peb tig los mus saib thaum xib fwb thiab thawj coj nkawd tuaj ntiab dab ho zoo li cas. Xib fwb thawj coj lossis lawv tuaj ntiab dab mas lawv ntiab dab, dab khiav lawm dab tsis tig sab qab, dab khiav lawm dab tsis rov qab los. Yog li ntawd xib fwb thawj coj mas lawv siv Vajtswv cov lus, siv Vajtswv lub hwj chim, lawv tuaj ntawm Vajtswv lub meej mom tuaj, lawv muaj hwj chim, lawv ntiab tau dab tawm thiab mus tsis rov los. Yog li ntawd lawv ua tau hauj lwm zoo dua, lawv ntiab dab lawm dab mus lawm, dab tsis rov qab los taij koj tua qaib tua npua zaum ob zaug peb ntxiv rau koj ib zaug. Yog li ntawd koj dim plhuav txoj kev tua tsiaj tua qaib tua npua pub rau dab noj, ntiab ib zaug xwb dab lawm tsis rov los. Yog li ntawd mas koj twb tsis tsum tua qaib tua npua zaum ib zaug ob no lawm, tsim nyog koj yuav tsum pub rau xib fwb thiab thawj coj lawv tau noj ntau tshaj qhov uas txiv neeb, rau qhov txiv neeb ntiab mus ces dab yeej rov los, koj yeej mag poob zaum ib zaum ob dua, tiam sis xib fwb ntiab lawm mas dab mus tsis rov los, mas koj tsis tas poob tsiaj txhu poob qaib poob npua zaum ob zaug peb ntxiv lawm. Yog li ntawd tus xib fwb no tsim nyog tau ntau tshaj tus txiv neeb lawm kwv tij, peb cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus. Ob tug no puav leej yog ua hauj lwm ntiab dab, tiam sis muaj ib tug Tus txiv neeb mas yog ua hauj lwm los ntawm nws tus kheej txoj kev siv tswv yim kev txawj ntse los ntxias dag dab. Ua li no kom dab zoo siab dab tso peb ib ntu yeej ntiab tsis tau dab tawm mus tsis rov los. Xib fwb mas yog nws siv Vajtswv lub hwj chim ntiab dab mas dab mus tsis rov los. Yog li ntawd ob tug no puav leej yog ua hauj lwm ntiab dab, tiam sis tus xib fwb yog tus uas ntiab dab mus tsis rov los, mas peb yeej tsis tsum them ib zaug lossis ua ib zaug rov qab rau. Yog li ntawd tsim nyog xib fwb thawj coj yog cov tau noj ntau dua tus txiv neeb. Cov kwv tij Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus, yog li ntawd tsis tsim nyog koj yuav khib rau xib fwb thawj coj hais tias lawv noj nyiaj txiag, tsis tsim nyog koj yuav tsis kam pub ib yam rau. Hnub no koj yav tas dhau los koj twb pub tau rau tus txiv neeb noj, ua cas hnub no koj ho pub tsis tau rau tus xib fwb thawj coj noj? Qhov no koj yuav tsum ua tib zoo xav rau koj lub neej hais tias yog koj tseem pub rau tus txiv neeb noj ib sab npua nrog taub hau ib sab qaib no ib ce nyuj, ces tsim nyog koj yuav tsum pub rau tus xib fwb ntawd noj ib yam nkaus. Tsim nyog li ntawd, rau qhov Vajtswv txoj lus yeej qhia hais tias nyob rau ntawm Lukas tshooj 10 nqe 7 yeej qhia meej tias tsim nyog tus uas ua hauj lwm tau nqi zog. Yog li ntawd, tsim nyog xib fwb lawv yog cov uas ua hauj lwm pub rau peb tsev tib neeg Hmoob mas lawv pab tau peb dim ntawm dab ntxwg nyoog los. Dhau li ntawd lawv qhia Vajtswv txoj lus rau peb, tsim nyog lawv yog cov tau nqi zog ntau dua tus txiv neeb. Tus txiv neeb yeej ua tsis tau hauj lwm txuj ci loj npaum li tus xib fwb. Ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus, tsim nyog koj thiab kuv peb sawv daws yuav tsum paub hais tias ob tug no tus twg yog tus ua tau hauj lwm zoo dua. Yog li ntawd tsim nyog koj peb yuav tsum pub rau tus twg noj ntau dua, yog tsim nyog peb yuav tsum ua tib zoo xav. Yog li ntawd yav tas los peb twb pub tau rau tus txiv neeb noj txhua txhua zaus, ua cas niaj hnub nim no peb tau nyob ywj siab kaj siab lug, peb ho tsis kam qee ib tug ib qhov ib feem pub rau xib fwb thawj coj lawv noj uas lawv ua hauj lwm pab rau peb? Qhov no puas tsim nyog koj tau txais txoj kev cawm dim lawm? Koj puas nco txog lawv tus txiaj tus ntsig uas lawv tuaj cawm thiab pab koj? Mas thov xa cov lus no tuaj rau peb cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus kom peb sawv daws tig los ua tib zoo xav thiab hlub pab pub rau cov xib fwb cov thawj coj lawv thiaj li tau noj tau haus ib yam li tus txiv neeb thiab na.